We do to the map, oh. Na my brother na him dey learn the work. Na my brother na him dey learn the work. We do to the map. The work wey your senior brother register you, wey you come learn for here so. Senior man, na senior man, oh. Oga, I say you never qualify to get certificate. How you dey? Senior man. Na last month na him do for me to do freedom. You no give me my certificate. What is up? You say make I dey do work for you. Make I dey do work for you. No problem. The way you learn work finish, you go do journeyman for 4 years. I don sabi the thing. You learn work finish, you no go do journeyman before. You no go do journeyman before. Give me my certificate. Give me my certificate. Na last month. You no wan serve your oga. Your work just finish o. You wan comot for workshop. No problem. I be small, oh, whether I be I go be for this workshop wey we dey dey so, eh? Na this workshop, eh? I go take my hand, eh? Take injure you for ground. No problem. Na last month you give me my certificate, man dey go. I don sabi work finish. Oh, kí ló dé gan-an? Hey, which way be that one? What's going on here? Yeah, good afternoon. Yeah, Mr. Esther, good afternoon. Wetin dey happen now? Na me get the workshop. What's going on? Yes. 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 Government wetin? Yes. This na my workshop na. This na my papa land na. Wetin you dey talk na? This na Udu na. This na my family land na. Hello? Why? I need to talk to somebody recently. Hello? My guy, wetin dey sup? Hello? Wetin dey happen na? Wetin dey sup na? You no know say na person get the workshop? Eh? No be Victor brother you be? I be Victor brother na. Victor dey give me food dey chop, bra. Whether na Victor dey feed you, you no know me say na my workshop. I'm only doing my job. I'm government official. I'm only doing my job. If you have a problem with government, you come to the office. You dey do your job. If I get problem with government, make I come the government office. If I know say na so you go be, eh, I swear to God, the time when I take dey feed you with akamu, na for take poison you. Right, you hold the ribbon. You be yeye person. No problem. Thank God say I no die. No wahala. No shaking. Yeah, good afternoon, sir. I expect you to be a gentleman. You follow them. Young man, you dey see wetin dey go on for this place? What's going on here? Na me get the workshop, my brother. Na me get this workshop. So? As you dey cite them. Lisa. Hello? Hello? Wetin dey sup? Hey, hey. Wetin dey happen? This na person workshop na. This na person workshop na. If you make me vex, I go refund you. I swear to God. I go refund you. Yes. No wahala. You're a stubborn man. Wetin talk? So you're stubborn. I be stubborn person, abi? Una dey carry me for inside my workshop. You dey forget say na me get the workshop. You want to, so you can beat a woman, hello? Is this the Inspector General? I get children na, na me get workshop o. Alai, alai. Don need your. Adibola. I no dey like this way government. Na me get the workshop. Okay. I said do your work. Let's go. No problem. Your hand dey inside this matter. Yes. I swear to God, the day I'm on, you no concern this issue. No problem. I swear, if they demolish this workshop, I swear na me teach you this work as a panel beater. I swear na me teach you panel beating work and mechanic job. I swear to God, you no get job for anywhere. You no go get job for anywhere. I never work finish. I never Come collect certificate. Anywhere wey you don open workshop, eh? I swear, anybody open workshop, eh? Nobody go patronize you. The full mechanic for Udu, the full panel beating people for Udu, you go close the workshop. No problem. Make dem scatter the workshop first. No wahala. I wan talk to one person. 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 Hello, hello, brother, good afternoon. Are you a journalist? Are you aware this is a government land? You are still making use of this land. No be government land, my papa get this land. Dem no inform me. Hello, dem no inform me. Dem no inform me. Na this boy wey dey here so, na be my boy. Sir, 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 do you have the document of this land, sir? Hello, wait, wait, wait. The question wey you dey ask, you no dey when you ask me the question, I be dey swear for you, dey craze. Sir, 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 let me hear. Please, let me get the land. This land was given to me in 1980. Hello, cousin. Oga SK. I dey comot. You see the government people wey come so, so I go comot. You dey hear? Oga SK, I wan close shop now. You no go carry the gas wey you say make I fix. My gas. I wan close the shop, make I go out. You no see say government people put this thing for my workshop? That's what for you. Abeg, you no go dey tell me that one. If you get issue with government, you go solve am with the government. I get issue, I sort it with the government. Yes, na you wey dey stress me with the government. Once I sort it with the government, then you sort it with your family people, abi? You pack comot for here. You no dey tell me that kind talk again. I no tell you that talk. Carry your gas wey you comot for my shop. I go settle with the government first. Kind useless character be that one.